Буран. Көрдіңіз бала чықлар насын бізде енді осы толы. Көстерейм олар яқында. Назы бақ насы от чықлары. Йо, яп моле, оғлан чығым. Тыраш яп ажа солары. Бала чықлар, бүгін біз, бүгін бұл көпе чықлары остырып сидек. Жұмарда обле прическалары сидек. Бұл көпе чықлар өле қызым? Не, сұры қасырмас. Шыңе олары остырып мек үчін не япмақ керек? Бабас. Олары ыслатмақ керек, өле қызым? Суя қоймая. Суя батырып чықармай керек. Батырып чықармай. Сон не, олар әвле... Сон афтада кере суармая. Әпсадылары сөрекек менде. Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Шын өлесе көпечіклерін адыларын қойы жамыз, өле қызым? Менде сары баш. Сенгісі сары баш, сенгісі? Буран. Буран? Буран. Портик. Осы не ойнама пек севесіні бе керекін? Бір назды татанда тікранчық су барсын? Сен чүнке көтеріп боламайсын оны керекін? Е? Сен көтеріп боламайсын оны ле? Пек севесін су инен ойнамақ еқса? Бір су барсын тікранчық назды татан? Ну, ойнанды мен. Бензиме, вережегіне бензиме ама? Бақ сен оны юзнум бақ, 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 насын бегене, сен көресін су инен ойнамақ? Керейхан әйіпсін сувара. Сен аблары сувар, аблары. Бұлары сувар, Керейхан. Көресіңіз, қайсы еді Буран? Буран еді бұ тараптан, сақ тараптан біріншісі Буран, өле? Ортада сары баш, весол тарапта портик. Аха, бұ жи... Қар толдылар енді, өле қызым? Баштан олар еділер күчужік яшсын, баштан еділер күчужіксін, сәтчіқлары осып кеніді, шымдесе олар қар толдылар. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар еліте, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мен. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол үзім тіліміздің байлығы.